Annyeonghaseyo, 제 이름은 양래미입니다. 저는 삼전 초등학교 다니고 있었습니다. 1학년 1반 7살입니다. 감사합니다. 네, 고마워. 저는 나영우입니다. 저는 어린이집 다녀갑니다. 네, 잘했어, 잘했어. Okay, so that was Lan Lan in short, and this is Kuku. So thank you for coming to my show. Okay. Okay. Right. Yāmeilu, ishi Tangkhulnaobing. Welcome to my channel. Aja hi ishiwui channel hili, iwui channel hili, iwui leishilāk kahai ngasotnao khani rāngarumda lei, preigaharnei, kha ithum atam kasāngkha Shillongwui atamwui eina ngasorā kahai ngasotnaonei. Ishi Seoul, Korea, South Korea hili Naganao kachungkha pamda lei, mi shākha lāngda pamda lei. Kha chiwui chili ishi Tangkhulnaola mi ithumwui group wui athishurdava thāda khararnaobingva thumrāwui chāng eina pamda lei. Kha chiwui ngachailila aruiwui ngasotnao Ashamana mathālāk eina awui maramli hāngminaora kha Athan. Athan hi hili ot sāmamānda, Seoul li ot sāmamānda, atam kasāngkha ana thāda senior sāmeithui kajiwui ngachaili zanglaga ot sārālaga pamda khaleinei. Chieina chi hi Athan kha kala iwui ngasotnao Aja, ani hi preigahar sālaga hili leishilāk eina kasāngkha pamngaina. Chieina chi hi aniwui maramli khararchan kha sāsei, laga Seoul hiyākha ithumna kahaoda khalei apam, kala mibing hiwui ngachaili anina okthuirā kahai hi, thāda aniwui experience nao chi ithum share sāmiranu. Chieina rimeikapta Athan eina Aja, nanili, welcome to my show. Thank you for having us. So, atam kasāngkha anili ina hi khararchan sānganao khavai da hāngrā kahaina kha atam machāmada chi hi, ashi shimli yaothuirālaga ina hi sāsei da ithum ngalāngda da. Aya chonthang chang semkhuilaga kaji program nei. Kha rimeithuida khangatei masāranglaga, Ajala, a hi Angami nei thālala Tangkhul tui matuithei chieina chiva thāda English eina Tangkhul hi mix sālaga matuira. Rimeithuida naniwui introduction kha sāmilu, la kachi naniwui khu, laga thāda nani hi kathāda samphang kaji maramla thāda thāda sāsa cho. Okay. Ladies first. Yeah, yeah. Okay. Hello, everyone. My name is Aja. I am an Angami and I'm married to Tangkhul. I came to Korea in the year 2011, and it's been, yeah, it's been such a long time living here, and yeah, it's a good and bad experience. Yeah, we will. Yeah. I will ask about some of the experiences later on as well. Yeah, yeah, yeah. So, sure, sure. Yeah, that's it. Okay. And then your dear husband. Okay, hello everyone. Ili Wungreithan hoi. Kasā eina thāda ngasotnaobingna leishilāk eina Athan hoi. I Phungyarnaonei. La i hi aruirui hili ot sāla pamda lei. I Korea kāda sāngaira. Arui kum 17 shi zatda lei. 2006 li rākahaina. Oh, I see. Rālaga hiwui kashok kazang kathāmei lei chāsham ithum. Sure, sure. Sāvāmānsei. Hili iwui family, ipreiva, inaongalāva khani da, ishi mati pamda lei, aruihon hili. Okay, sure, sure, sure. Khare sāda nani khanini hi ithum Shillongli ngasokahaina. Kha Shillongliva nani leishi kaji hi, i matheisāmana. Shāla mashāmana. But now that ithum chiwui eina zatthuihaina shāmana. Kha nani kathāda samphanglaga hili, naniwui love story kathāda haophok chi, chi hairap eina. Chimang hāngmilaga kathāda nani ini ungshungsei chi decide sā chida chi hāngyung cho. Why don't you? Yeah, yeah. More expert. Yeah, yeah, nana kathāda ali ngahomhao kaji chila kaji thei cho. Wai, thāda arui kathāda ngosei Varewui khangarān chaolei. Sure, sure. Da ila Shillongli kasānglam sai, 1998 li kālaga chili high school kasāla phon chili, yeah, 10 plus 2 eina kukhui. Da chili pamlaga thāda leishilāka, ishi Tangkhulwui fellowship la zatpam. Sure, sure. Laga shibang nungla ishiwui NCF, NCF lila, yeah, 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 yeah. Chila active sālala zatsai. Da zatda memories bing leishilāk eina aruila phaningkha tarākha lei. Yeah. Da kathāra Varewui khangarān chaolei. Da chiwui NCF li thāda active sālala zatlaga chi alungli, thāda thangkha, shao, thāda. Thākha kaina, thāda, ngalānao a zangrāsāda. As da, i mikli khatsi kaina. Sure, sure, sure. As bai ya, thāda, sāpai le ko, thāda ya, yu ning le, thāda. Ning le ka phone da, thāda, chiwui eina thāda ali contact sākhui. Kha chili ithum ngasotnao, chala khai leisai. Arui ili to da nala. Oh, yeah, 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 yeah. Awui roommate sāsāda. Oh, I see. Ili to chiva, ini chalak ali ila, ngasolak ali la. Chieina ali to, nawui roommate pao chi information khamilo shoda. Wow. Chila sālaga phone da ngahānkhui ngaroklaga. Thāda process sāvā kaina. Sure, sure, sure. Wow. So, Ilito, my friend, I didn't know that you had a great role to play in their love story. Yeah. Wow, amazing, amazing. Okay, so just brief sālāk eina chili thāda tangai sāsa. Yeah, yeah, yeah. Ajava, chi atam chili ithumna theirasai athum chi, thāda nganuishap, ya ngalāshap, ya ngaishap leisāmi chi ithumla. Ithumla ngasotnao chungkhala, aja kha, laga awui ngasotnaobingli, thāda, oh, yangngai, da yang, chungkha yang chine. So, kathāda nana ali lastly kapangkhui hao. What did you see in him, you know, that made you decide that he should be the one? Yeah, like you said, maybe it's God's will. Sure, sure. Yeah, yeah. So, I don't know, like, of course, like, the first thing that I loved about him is, like, his calm nature. Very calm, sure. Yeah, he's very calm, and then, like, as I got to know him more, like, he seems to be, like, very family oriented Sure, sure. and very kind person. Yeah, yeah. So, like, of course, those kind of things made me fell in love with him. Yeah. Yeah, and then Yeah, yeah, sure, sure. Yeah, yeah, he's really, so I think the two of you complement each other very well. And those people are, like, people from our place, the Tangkhuls, and even his relatives who know you, they appreciate you a lot, saying that, you know, not a different tribe girl coming to our community, and the way you have adjusted and the way you have, you know, blended into the family and the society. They really appreciate you. So I think you are doing really well. So thank you for coming into our community. Yeah, yeah. So both of you are my good friends. So I am really happy to see the two of you growing together like that. Okay, ara china akha. So NCF played a role definitely for us, right? All of us. Yes. Hilila NCF li zangpapamda lei, athum hilila. China akha, ara ishi Korea vākhui. Hili kapam hi. So nana, nawuina zingkum 17 years. Running. Running. And so yours is 11, jiakhava 21, 22, 20, oh, so about 12 years. 12 years, yeah. Yeah, I see, I see. So hili kapamli, firstly, na hili kharā, nawui challenges, ringkaphā eina challenges khi meiteokha akhani hāngna. First, when I came to Korea, like, we got married and then we came in 2011. So, like, I didn't know the language. Yeah, oh, like, sure, sure. Of course, we used to watch dramas and, like, all those, you know, songs and all that back home. Yeah. But Korean language was, like, very new to all of us those days. Now to everybody knows a bit of, like, Korean, but those days, like, all we know is, like, "안녕하세요, 감사합니다," just that. And just knowing that, we cannot go roam around Korea, right? Yeah. So first when I came here, it was very lonely, very lonely. And then, like, he goes to work Monday to Friday. And then the only time that we get to have a little time for ourselves is, like, Saturday, Sundays. Sure, sure. But some Saturdays also, like, he doesn't get holidays. Right. Yeah. And then the only time that we get is, like, from night time, like, 6. Because he'll only come home after 6. Yeah, yeah, yeah. So morning time, sometimes I see him, sometimes I don't. You know, like, even me, I don't wake up early. So, so, like, it was very lonely. The time that he go to office, I'll be alone. Most of the time, what I do is, like, I watch dramas and, like, talk to my parents back home, Family back home, families at home. And yeah, that's about it. I didn't go out much. Sure, sure, yeah. Sure. But slowly, as I got to, you know, get some confidence, I started going out slowly, slowly. But in the beginning, it was very lonely. Yeah, yeah, sure, I can understand. Hard to adjust. But now it's like you, I think you fairly speak some Korean also, which you can communicate. Now, I've seen you, yeah, heard you do that as well. Yeah, yeah, yeah. So you seem to be kind of adjusting quite well now. Now, yeah, you can say that. Sure, sure. Yeah, yeah. Okay, so for Athan, I want to ask, like, how did you, first of all, how did you end up in Korea? I think you have some interesting story. Oh, so, yes, yes. Yeah, please share first about that one. Oh, yes, i hi arui Shillong li 10 plus 2 kupkhailaga, Delhi li kapamsai. Oh, Delhi, yeah. Delhi li makarunglaga i hi shipai sāngaisai wo. Oh. Chieina. Pakra da chaba shipai la, yeah, yeah. Asi shipai sāngailāk na. Sure, sure. Chieina Bangalore li tālaga, ungda NDA coaching tālapai. I see. Zanglaga, shipaiwui hila sāhaosi ka, thāla ningsāsini. Wow. Kaji Bangalore li tālaga environment tāyanglaga thāda machulaga thāda hithāwui exam pāngva Delhi li phammei thāda shāra jina. I see, I see. Chieina asi thāda Delhi vākaora da Delhi vāki kākahaini. Kālaga Delhi li iwui cousin ithumli ngasomne. Ngasomlaga phone chili, tuition zange, shipaiwui sākhavai da NDA laga exam thāyang yakshe. Kha mashokthu. Oh, I see. Thāda, kha thāda saknādala, pairik line laga thānwo. Serious lam sālākla mithai, thāda, experience vang. Experience vang da. Yeah, yeah. Thāda i sāmanlaga, i hi thāda, kum hi shimānhaila maringphānāmara. Thāda, athumwui BA pa hi, thāda regular maningsālala. Correspondence eina sāsanghaosa. I see. Correspondence sāsanghaini. Sāsanghailaga phone da, software vak hila. Ili kachangkhatva hi software va tarākha maningsāmada. Kha, ili encourage sākhami ishi vak tu ara mayon sāthuira. Okathui kānthuira. Ana da, our last letter. I see. Last letter li thāda, arui hon mi sāna tu shuda. Nana khuishapda khuika, thāda computer vak chila kha yanglu da. Wow. Ana suggest sāi. Da chila sāda ila, our letter chi pākhuilaga ila hiwui computers vak hi, kateonao, IT vak hi, kateonao mayangri unglaga hiwui field li opportunity kateonao meilaga chi hi kha explore sāmanlaga, leilaga, arui, JSA shaoleng, NIT pa china, JSA 3 years course ni. Hi 3 years hi software architecture and software development wui course ni. Da hili offer shorasai. I see, I see. Discount khalei da. I see. Da, as da hiya, da chili ngasotnao ni da, as da hi vak hi ashi discount leilei ko. Sāngaika sāsanghaolu da rāhāng chieina. As ya sāsanghaolu da, sāsanghai sāna. Thāda field hi thāda kathar sāhaomo, ithum. Kachangkhatva chao 10 plus 2 thāla preparatory stage khalei sākha paimi chi. Yeah, yeah. Kha chi thāla meithuda, thāda first, thāda kum akha thāva sākahaina thāda mangshong thāda vāpam china, thāda vātamlāk. Yeah. Kha after 2 years, thāda after 1 year, thāda teoteova thāda, hina manlaga. Chi sāmanlaga thāda khulam mailai eina kum khani kupkhui. Kum khani kupkhuilaga, 1 year hi internship sākhavaiwui atam lei. The internship hi thāda, athum end of the semester li thāda companies bing rālaga, interview thāda rākhui. Thāda HCL kathā, HP kathā. Sure. Athum rālaga chi, thāda interview chi mihaiakha thāda athum internship vākhuilaga phunda employee sāpaiwui opportunity lei. Thāda chithāda sālaga thāda ara internship hila thāda sākhavai chila ngarānmanda khalei atam hili thāda i ngasotnao, chala ngasotnao ni, Korean nao ni. Oh, I see. Yeah, thāda athumnala rālaga, ai thāda software hi thāda tamda lei jiakha thāda ithum Korea vākhuila. Arui, IT companies bing, thāda soft developers bing phāda lei ko, interest leiakhava, sāyanglu da, hāngrāsāda ila. Ai sir, chi sāngaisho da hānglaga phunda, athum eina through them, line chi khuilaga project sāi. Project sāngarumlaga thāda hapta kachika project atam chi mi. Chi sālaga thāda, mailāk eina through sāsā, prayer supports, ava abing, ngasotnaobingwui. Thāda ila iwui kashap chi sāi. Sālaga, mailāk eina thāda kapangkhui. Kapangkhuilaga join phunda thāda, after that, process va thāda athumna, katong si do, select sāsāhaoda, thāda visa process lapai. Thāda lapai thāda sakda lam sāda shimne. I see, I see. Thāda chong sāro, yeah. I see, I see. Chithāda sālaga i vākahai sāne. Yeah, that's the beginning of my journey. Okay. Thāda chi, chiwui eina, chili kapangkhuilaga khili rākahai chiwui eina, thāda phunda ot sāvāshungda khaleiakha, shimvākhala ungsāluida leila, gap leila? I shimvakva Munglimne. Munglim, ya? Chi kai 2006 October li kāhai chi. Wow. Chiwui eina ot chi thāda sāvāshung khalei thālei. I see. In within that, the companies vala thāda kha ngacheire. I see, I see. Achi paina kaphangā pan. Oh, I see, I see. Right. Sure, sure. 2006 chi ithum Shillong li pamzatsai chi. I was still in Shillong at that time. Yeah, I didn't know that you had come here. Okay, so athang introduction li thāda mahāngthuira shama, iwui caption liva hāngmihaora kha nawui arui nana sāda khalei nawui position hi khi do, chi kahāng jalaga khi company thāla. I hi, thāda, iwui hi hāng, kathāda hāngsila hāngshilāka, kaikhana ithumwui software engineer la hāng. Okay. Kaikhana software developer la zat. Sure, sure. Kaikhana va programmer la zat. Thāda, okay, i hi thāda chiwui lākane. Okay. Kha thāda hili common sālāk eina software engineer da zat. Software engineer, yeah, yeah. Yeah. Kha ina, iwui specialized field vala, enterprise web application. Hili specialize sāi. Sure. Hili sāda arui ina zanglei company hi, Dham Engineering Groups. Dham, yeah, yeah. Hiwui hi, ashiwui hi mainly civil engineering wui company ne. Ashina focus kasā business hi mostly athumwui facility management yang. Facility jiakha athumwui main sāda, the Korea wui leida thong. Oh, I see. Public sectors wui buildings bing. Thāda any nuclear field. Sure. Hithābing, Navy wui, athumwui dock jihaoli yang, thāda athum chi sākhampai. Chiwui, hithāwui government related, public related facilities bing hi manage sākhami. Mainly chiwui field li focus kasā business ishiwui. I see, I see. Chieina chiwui chili thāda ishiwui hili IT field li. IT department hi ishiwuina kathāla jiakha ithumwui ot hinala athumwui facility management hi thāda mina vāla sāki chimang hi atam hi tarāla consume kyo, laga cost la tarākha zatrao, chiwuida ithumwuina software semmilaga. Through sensors. Yeah. Hithā hina, sensors wui through eina, aruihon hi thāda kathang sito, zatngalākla IoT jihaoli yang, Internet of Things. Hiwui technology hi ithumna hithā facility hi mathālāk eina manage sākhavai chi, ishiwui department, ishiwui software team hina. I see, I see. Semmi. Sure, sure. Chiwui chili, ishiwui R&D team da taolāk eina ngateilei. Hiwuila arui hi thāda senior manager rāsāda. Okay. So, otla thāda chālāk eina sāda lei, ashi thāda Varena lumashanmida, Korea li pammi ot chāda masamphangakha, ithumwui sonao kaikhala lei, athumla chotlāk eina thāda shim bhara khamiwuila, bills khamiwuila, thāda leida leina. So, Varena somida nanili chālāk eina thāda Naganao chungdala maleisāmara, thāda pammi chang. So, really, really ningshingilāk kahaina. So, I'm glad that you guys are doing well. Ot kasā chiwui matangli, shanaola, mayarnaola, nava, for example, nawui field, professional field vāli samphanghaida kharā. Kha kaikhava, ishi mayangnao chi, kha Indianaobing, rano Thailand wui einala Vietnam wui einala athum labor ot sā, thāda pheisā tānkhavai, thāda. Athumwui professional jiakha, lairik tamlaga kharāwui pam ningsālala, labor ot sālala, hiliva, thāda chiwui apong leiakhava pheisāva, thāda tānkhuipai apong maleida lei chang. Na iramnao vākhuimi hithā hiva chak explore masāranga da khui. So, chithā chi yangakha, na kathāda thei marāpai marāo thumi lairik vang mang maningsālala. Hi ajava, yang, ithum hi, countries kateibing khavala. For example, Vietnam, or Bangladesh, Myanmar, or even Pakistan, laga Uzbekistan, hithābing hi. Hi countries bing hivala, Nepal, even Nepal. Hi countries bing hivala athumwui Korean government eina MOU, understanding leingarok khuida. Oh, I see, I see. Athumwui low income laborers, ya, thāda construction lapai, agriculture lapai, or factories. Hibing hila athumna every year quota leida chokha shokne. Oh. Every year, hibing hi. Oh, I didn't know that. Country level eina. Country akhali athumna designate sāhai, number lei, numbers lei. Thāda mi shākha, shākhani shākathum, or thingkha thinghani. Chi hi thāda kashonne. Kha hi kula shilāk eina ishiwui, kula kashi jiakha, process hi chāmhānda khalei sāhaona ya. Ishi Indian government einava MOU hi malei jina arui hi. Oh, ichi matheisā de. Chi maleimana. I see, I see. Kha achākum, haide, ajakumwui May, June kathāli, thāda athumwui government affairs condition, aruirui hi thāda athum hi process sāpai chi hi sālei da hānge. Kha ajava COVID marāsā, marārang sāsā kyu sālapai. Kha yana arui ithumwui shong hi, I katei state matheithura kha Nagaland churn einava athum hi marakli shokhai. Arui thāda katam sulapai. I see. Yeah, yeah, yeah. Or athum ot kasālapai. Thāda state government level eina understand ot kashokhala. Khani thei. Yeah. Kha ishiwui shong hi, ithum shong kathāla saklāk kahai pai ni. Thāda kalaga lairik katamlaga part time kasā pam ningkha. Masākapai. Or athum, acha, thāda, acha, corporate level li mathāna ot sāma professional line ni ka. Or maningkha thāda apong shongfa mathāsālapai, thāda tourist visa eina kailaga. Yeah, yeah, yeah. Ot kha huna sāla ungao. Chikathā hina maningkha va apong hi. Aruishong kasak chili. Okay, okay, okay. Thao chi, i pa chi matheisāni, ishi India wui eina, chi makhalei chang. Ma, ma. Okay. Thao chi pa chi naoda khangatei, maybe khangatei topic akhali ithum ot kasā Korea li kathāda rāpai kaji maramla ngazekluipai. Ajava, nawui family akha sāda, Korea hiva is a very competitive country, we all know that, right? Shimkhurwui ronna avāvabingna naongarābingli thāda competition, yeah, sāngasakngai, athumwui level maintain sāngai hi leida ne. So nala nao khani, athang, yeah, introduction li zangda lei. Athumla ara hi school li kāmamān haoki na mo. So chi pressure chi nali kathāda rā, na sā chi maleinava, thāda Naga sālāk eina ning tākho eina raise sāka, how do you? Yeah, like, it's not easy, okay? Like, raising kids, like, away from, sure, sure, you know, from where we come from. Yeah, yeah. We are so used to, like, our parents, we always live together with our parents, yeah, so, yeah, we're, yeah, always getting help from them, from them, right? Yeah, sure. Like, raising them or, like, doing this and that, everything we get help. But here, raising them alone, like, even from the beginning, like, you know, like, from when I give birth, when I gave birth, from that time till now, it has been a challenge. Like, it's not easy being away from home. Yeah, yeah. And, like, the Koreans here, like, they're very competitive, like you said, they're very competitive. Like, even in schools, like, you know, education is free. Yeah. Okay, education is free, but the after-school programs, those are so expensive. Sure, sure. And the Korean moms are like, you know, whenever they gather, they'll only talk about, like, which hagwon, like, after school are you sending your kid, you know? Yeah. So they'll talk about, like, I'm sending for, like, math, science, piano. Yeah. There's, like, too many. And it becomes a matter of pride for them to share all those things, right? Yeah, so they do that. Yeah. But for me and Athan, like, we don't want to pressure them with so many things, sure, sure, yeah, like, from the beginning. Like, so we want them to slowly, slowly, you know, like, get used to the system here. Sure, yeah. Yeah, but of course I get pressure when I mingle with the Korean moms. It's, yeah, yeah, like, you know, like, not like our Naga freestyle, you know, back home. Yeah. Here we get a lot of pressure. Sure, sure. So, like, even me, I used to think, like, oh, I have to send my daughter for, like, piano, for, like, dance, or for maths, everything. But depending on her interests, we're going on that, yeah. Sure, sure. So I'm not trying to pressure her. Yeah, yeah, yeah. Even though I'm getting, like, pressure from, like, you know, yeah, yeah, talking to the other moms, but, yeah. So I think, I mean, I'm not a parent yet, so I may not know exactly, but from just judging by the system, pressure bing hi, na, original na hāngda, ava avāna khuitheilāk eina khuihaoni jiva. Naongarāli feel masāngasā athum, I mean, Lan and these two, they will only start reacting or responding based on how you, you know, deal with them. Yes. Then nani pana absorb sāhailaga, nana ava sāda mathālāk eina chi pressure chi maleila, athumli freestyle eina ringshārpa chila athumva, chithāda rārkā mamānra chila. So the responsibility is really, thāda naniwuili chungkha leiva lei. Yeah. So I think in that sense, ili hānglu jiakha ishiwui Nagawui ashee hinala, it'll help a little bit in a way. Yeah. Not just to relax a little bit. Relax a little bit, yeah. Yeah, yeah. Thāda ithumwui style, ithumwui vak leisāda, yeah, ithum vak lei, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Not trying to go totally the Korean style. Yeah, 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 yeah. Yeah. So speaking of that, Korea wui khamathā, makhamathā matheithura kha ithum vak kahaonao lei. So naniwui, nanala ava akha sāda, shanao akha sāda, khayangli athumwui culture standard khamathā hi ithumwui vakwui mili hithākha theikhuini jiva chang kaji. Akha khani hānglaga, hipa hiva, hithā hiva zakshi ithumna makatheine, makasāphāmei kaji. Hithā maleida nani randomly da share sāina. Athanla, yula. Or maybe even in your office culture or whichever, yeah. One thing I like about the Koreans is the way they respect the elders. Yeah, I see, I see. I like that about them. You know, they're very respectful, the way they talk, the way they greet the elders. It's very respectful. So one thing I like about them is that, and they're very clean, Oh, yeah, which for sure. I'm, like, very obsessed with. Cleanliness. So, Cleanliness is crazy here. Yeah, so really. I love that about them. And then, like, bad things. What could be bad things? Jiakha thāda. Bad, no, yeah, actually, there's ithaiva da, ithum jiakha makatamna phāmei, ji, na. Ji, ja. What? I don't know. Can you add? Bad things. Thāda ithumli apply makasā jihaosa, apply masākapai. Which are Saiku khi yangsi hi ashiwui drinking culture. Yao le yang. Oh, drink. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Thāda actually, ithumna it's a good and bad thing also. It's a good and bad thing. The drinking. Hili vala athumwui culture sāhaokida. First, Zamhur hi avāvana naomayarali or naongalāvali eina mangrummi. Introduce kasā. Yeah, yeah, introduce sā chi. Wow. Da hiwui yang hi positive side khuikha phai. Yeah, yeah. Kha control masātheithuakha chi bad li chakshi tui tui hili. Bad. Zamhur la shong sālo mo. Yeah, yeah. Yeah. Chieina, ya hi hāngshilākwui pai. Okay. Sure, sure. Laga ina, ili, ina kathei akhava yaron ngalā. Fashion jihaosa ithumli zatna mithuida khalei. Fashion hi khamathā aram pa chi ina ara hili rāpam chieina. Athumwui thāda skin la mathā chang hao. Hithāda athumna kasā katonga hi mathāla mathā. Laga athumva manlāk eina kazat hiwui athishurda pheisā la tānkhuipaida khalei thaiwo yaron ngalā. Ai kachungkhava. Yeah, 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 yeah. Ot maleila sāleiya. Kha for them, athumna ot akha ningchāng kajiwui athishurda otla sākhava thāda pheisāva samphang kajila. Ithumva ko chi pa chi teokha gap lei jithai. Yeah, yeah. Pheisā ungkazangpa eina mi kashokpa hiva, chiwui changpa chiva longai haokha ungkazangpa chi maleima. Ma, ma. Chiwui challenge hi, I think, pa chi khalei jithai jo. Mai, mai. Da chi shong eina hāngsa jiakha thāda athum hi, ithum mishongla achāva thāda thaklāk chi sāla. Yeah. Arui hon eina apply va teoteo thāda haophok kahai thai. Sure, sure. Chi high school kavai kha athum hi thāda part time dai sālāk. Part time. Part time wui, athumwui hiwui concept chaolei. Yeah, yeah. Hiwui culture hi. Leihaokida, athum nuilāk eina thāda pocket money chiva earn haophok haowa. Haophok hailaga, thāda athumwui, athumna B, athumwui graduation kuva atam tharan chili, or graduation masangkhava athumva professional line kathei kathei katonga experience chungmei leikahaina thāda. Sure, sure. Cook la sāza, chef la sāza, yeah, yeah, hiwui office la hiwui sāzalaga, pheisāla earn sā, laga athumwui field exposure hi athumna hānglāk eina thāda athumwui opportunity leihaokida. Sure. Leihaokida career choose la sāpaimihao. Chiwui athishurda confidence la leimihao. Hithāda ot kasāla mathāmei mapham. Yeah, yeah. Da hi shong hiva phālāka. Yeah. Kha thāda athumwui thāda hili, ithum mishong apply thāda naoda rālo pai, ithum mishongva. Kha arui hili zatda khalei hi kathāla jiakha thāda athumwui individual sālāk kahaiwui society hili vāphok kahaina. Chi vāhaira ma shi. Yeah, yeah. Da, athumwui, like, ithum mishong arui zatda ithum ringna vāvāli close kasā. Or shimkhurbing athei asābing ramnaobing close sā, hiwui hi ara athum aram leithula. Chi shimānphok kahaina. Chi shimānhaira. Yeah. So ithum mishongva hi pa hi thakna atam shimān sāngaimana. Yeah, yeah, chang ne. Yeah, yeah. Chang va aramwui culture hila. Ina sāakha study sālaga athumwui khanao thāda visit sākhava. Ithumwui Nagawui rano, ithum tribal wui culture hi khangkhui chungkha leida lei ya. Yeah, yeah. Mai. But athumla ara chi develop sāmamān chieina thāda. I believe life is all about give and take, you know. You develop something, then you lose something else. Yeah, yeah. Ina kachipāna khamathā khala da kahai shap kashi, hai kashap chi, I think is important. Ma, ma. Yeah, yeah. Okay, ara thāda, teokha khararchan va sākhavai chungkha lei chieina, thāda atam pa hina khala pharak tāhaida ya. Naniwui future plan kha khararchan sāyanglu, so nani hili current sāngda pamphara, laga thāda shimvak ungngaiwui lei, possibility kathāda lei chi share sāyangna. Thāda arui changva katang sāda fixed plan maleimana. Kha thāda inili, thāda katang sāda, thāda atam, thāda marak marakli challenge akha rāra ji. Yeah, yeah. Kaji hi, hilila sāngna pamhao. Laga shimvak hi mi, vāvābingla rāra sāmang hao. Oh, yeah, sure. Laga shimkhur athei sābingla rāra sāmang kasāla lei ya. Da hili inina thāda, maringphā matui kaji hi, kasā khanang shan. Ini hi present, ini present sākhala. Yeah, yeah. Sure. Da hi, thā hi, experience la tarākha samphanghaina hili pamlaga. Yeah. Chieina ini lamchukka kathā hithāwui hi balance hi kathāda sākaphāna kathā shim ngaosa chi kathā ngalāngda va otla kathā unghaora. Yeah, yeah. Imang, ini khanimang kava thāda dal alu zāla pampai. Thāda yang, naola leihao athum education la sāmi kaji hi responsibility leihao. Yeah. Sāhaoki thāda hi, thāda, thāda shimshong avāvabing kha athum ithumli thāda makhangtu maningda kha, unghaoka thāda. Yeah. Thāda, arui ithumla sāmanaira. Sure, sure. Thāda, thākha thāda ithumla zomngai chi hi athum ningli leishila. Yeah, yeah. Chieina thāda machuki thāda ini hi, thāda khanong sito fix maningmei, kha thāda iniwui atam hi kathāda sālaga thāda balance sāpai hi kathāda semzeklu chi hi, hishong eina machukda lei. Sure, sure, sure. Shimshong hi kathāda, or ini 50-50 kathāda sāsi, atam hi kathāda divide sāsi. I see, I see. Or ungra sāla hishong hi kathāda at least little bit of pre-plan. Chi pa chiva arui kha phaning pokhaira. Yeah, yeah, sure, sure, sure. Kha nava ina hili athumwui policy kathāda leikhala na kasāng pamhaokida na citizen matānkhuipai da nana tānngaisāka, for example. Citizen tānkhuipai. I see, I see. Yeah. Thāda imang sā tānkhuisāra. Oh, I see, I see. Yeah, yeah. Kha shim kha ala kasāngkha pamhaikha awui lam ngarumda masāpaiki jila. Oh, ina sākhuiakha thāda i family apply sā. Apply sāhaowa. Yeah. Naniwui nao hili phārāthuithuida chang? Yeah. So they don't have, like, by birth citizenship, right? No, no. Ah, I see, I see. Chim yang. Laga nashi India wui tong. India wui. I see. Thāda visa va chiwui pa ina pa athumwui India wui thāda, iping thāda, dependent visa ina. I see, I see. Okay, okay. Yeah. Ringphānai cho hili nathum leisāda ila rāra yaothuira, nathumli yanglaga, khangatei Naganao ranu, Tangkhulnao ranu, thāda hili family kasāngkha pamda khalei mi lei, jiakha ningkhalum chi leida lei da. Bai. Chieina, nani, thāda ara naniwui, thāda kathāda hāngsu, ishi Tangkhulnaoli la, Naganaoli chirala, thāda Korea li kahaolāk eina yangda khalei jaose. Bing hili nathum kathāda khi last words, thāda few words of encouragement la khangatei khi hānghai malei hi, hiva wui eina hithāda lei kho, hichiwui. Experience wui eina base sālaga, any, ya, nawui otwui vak einala, shimkhur sāda pamda khalei vak einala. You see? Oh, what to add? Staying in Korea, everyone is like, "Wow, Korea," right? But it's, I should say, like, people who are back home are more lucky than us because they are able to, like, you know, be with our parents. The hardest thing about, like, staying outside is when somebody pass away back home. We're not able to go immediately. Yeah, yeah. That has been the hardest thing that, like, I'm facing, both of us also. And when somebody gets sick seriously, we can't be there, like, immediately. Sure, sure. So that's a very, like, hard thing. And our parents, they want us to be near them. Yeah, yeah. But we don't want to go and, like, depend on them. Because, like, of course, it's not that they cannot support us. They can, but we don't want to depend on them. We want to be, like, responsible, you know, for everything. So, sure. Doesn't matter, like, if you're in Korea or, like, Imphal, Kohima, Dimapur, whatever. Anywhere else, yeah. Yeah, anywhere else. Just be happy wherever you are. Don't be, like, so crazy over Korean, like, you know, it's not, I'm not saying that Korea is bad. Yeah, it's very nice. It's very comfortable, very convenient, everything. But don't, like, don't be so, how to say, obsessed, maybe. I don't want to use that word, but, like, don't be so obsessed with the Korean, you know, culture. Like, of course, everything is there, but wherever you are, it's the best. Yeah. Sure, sure. Home is the best. Sure, sure. Yeah. Amen, amen. Yeah, yeah. No. Right, right. Yeah. Mai the, arui, ithum hi the, katei katei sāsāla. The shimva the mi sāshunao. Shim phaningshong. End of the day. Yeah. Yeah. Shimva the hāngngai. The ithum hi atam hi, mikumo atam hi, kachichāwui stage leiwui da. Yeah. Katam kashi atam, ot kasā atam chi leiser. The, ina the hāngngai pāvala the, ili advice la maninglei, kha thāda iwui kaphaning share sāngai pāvala thāda, ithumwui ngasotnaobing shimān lei, yang, ishi ngasotnaobing, ishi mibing, thāda Korea, mai kahao chi, mai kahao ramda kahaonei, develop in apong ateina thāda, Mathākhamei rālei pamei, shong hi. Thāda kangaila thāda kakhaleilo, shongfala rākhalei. Kha thāda, kathāda masudo, aram hi thāda athum English pā hi rākha. Ma. Thānathuda. Thāda, aram ting teno ta, tamham, ya. Tamhamla kakha chi ringphāmeira. Yeah. Ma. Hili kakha chi. Sākha thāda, hunakhamang ot sāngai sālala. Akha akha tamngai sālala. Ma. Opportunity chi hāngkharda lei. Sure, sure. Yeah. Eina thāda, hivak hi kakei sālala thāda, aram ti hi, tianao thei, tianao theilaga kakei ringphāra. Sure, sure. Chi advantage, yeah, yeah, khalei advantage thei lei. Nala. Ma, ma. Sure, sure. Like, kateivала athum langkharda, shimli pungleibingla langkharda theimei ithum. Yeah. Ma, ma. It shows how much we are missing home. Yeah, yeah, yeah. Sure, sure. Ai, cho, cho, ningshinaire. Naoda atam kachāli khangateiwui khararchanla sāmansei, naniwui plan, shimva kungai chila, atam kachāli Varena khamong shomida thāda phākhamei program chi khuirāranu. Nana, hili pamda leilakhava, naniwui otla, kala naongarāwui katang shiranu, family tongli, thāda Varena somida ringphālāk eina, hunakhamangla pamkakhui sāching sāranu cho. Okay, thank you, thank you. Thank you, thank you. Ningshinaire. Cho. Okay, outside is minus degrees, so we are padded up to go out and get some stuff for lunch now. Let's see how the outside world is. Open sesame. Is it cold? Yeah, yeah. Yes. Huh? Looks like it's not very cold. Yeah, it's not that cold. It's not that cold right now. It's about 6 degrees. It was minus yesterday. So, yeah. Probably I could have done away with this jacket. Okay, good day, everybody. All of us. I think we are going to this market, this mart. Okay. Now we're hunting for lunch. Somri. This is Korean somri. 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 Wow, how much is that? It's like 1,990. So that would be like almost 200 Indian rupees, right? Yeah. Almost. Kuku, do you want something? I think she saw something. Oh, you already buy yogurt, na? It's at home. Is that your favorite? Yeah. What is it? My favorite. Okay, looks like we got what we need. Now let's go and cook some lunch. Are you guys hungry? Yeah. Ooh, so what are we having for lunch? Chicken. Chicken, chicken. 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 Look here, look here. So we finished the chicken.